Tere, Kai! Suured täht suurepärase esituse eest ja kas sa jagaksid mõned mõtted meie sotsiaalmeedia jälgijatele, mis siis päriselt see juhtimise 2.0 on? No, 2.0 tegelikult tuleb sellest, et arvuselt öeldakse, et järgmine tase on midagi täiesti erinevat sellest, mis oli enne. See erinevus tuleb tegelikult sellest, et juhtimine, mis vanasti oli väga paljuski õpikute tasemel, et mina olen ülikoolis õppinud juhtimist, nii et, loed raamatu läbi ja võib öelda, et oledki juht. Siis kui me mõtleme täna nende inimeste peale, kes on tööturul, siis need inimesed tegelikult ootavad hoopis teistsugust juhtimist. Kõigile ei sobi täpselt samasugune stiil, ehk et tuleb mõelda sellele, et kuidas sina juhina oma käitumist kohendad, ehk et milline sa oled ühe inimese jaoks juhina, ei pruugi olla see, mis on teise jaoks. Ja selline adaptiivne juhtimine, natukene nende inimestes, nende omapärade välja toomine, olla sobiv juht väga erinevatele inimestele, see ma arvan on see juhtumise kaks. Suur aitäh! Ja lisaks selline huvitav mõte või sinu mõte selle kohta, et mida meie juhid peaksid tegema, et me eksperimenteeriks nagu Lotte leiutajate külas? No eks see Lotte leiutajate küla on ka päris mõnus, sest et ta toob jällegi sellest rõõmu. Et ma alati ütlen, et tegelikult igasuguste ideede genereerimisel tulebki alustada sellisest Lotte põhimõttest, et teeme alguses midagi, mis tundub lihtsalt nagu vahva. Ja hiljem tegelikult selle peale saab ehitada juba neid asju, mis ka kasu toovad. Ehk et selle innovatsiooni ja leiutamise vahe ongi ju selles, et innovatsioon peaks tooma kaasa mingisugust kasu. Ta toob siis kaasu ettevõttele, töötajatele, klientidele. Et aga kõik see peab algama sellisest mängust lahendusest, et ärge taske neid ideid varem, kui nad on sündinud juba. Suur aitäh ja uute mõteteni!